Sport bu areket, sport bu sağlıq, sport bu yaşayıştır. Şimdiki zamanda sportnen oğraşmaq içün çoq imkân yaratıldı. Ve er birimiz onıñ begengen çeşitini saylay bilemiz. Belli ki, çoq insan tennisni seçe ve atta professional şekilde onen oğraşa. Yarımadamızda çeşit şeerlerden kelgen on beş yaşınace gençler arasında tennis boyunca Açıq cumhuriyet çempionatı ötkerildi. Saratov, Moskva, Soçi, Kezlev, Samara, Aluşta, añlağanıñız kibi yarışta em Qırım, em Rusiye şeerlerden kelgen sportçılar iştirak etti. Evelden saylav turu keçirildi. Yarışta tek 32 gençke qadar tennisçi iştirak ete bile. Balalar ekişer-ekişer meydanğa çıqıp oynalar. Ekevinden biri ğalip çıqa. Tamam o biricilikni qazanmaq içün yarışacaq. Qalğan sportçılar oyundan çıqmaylar, olar ekinci yer içün küçlerini sınap baqalar. Böyle sistemağa olimpik yarış tizimi derler. Episi olıp dört ğalip tayinlenip, Sport vezirligi tarafından kub ve yarlıqlarnen taqdigerlenmekteler. Дети очень хорошо подготовились, они действительно очень классно играют. Сейчас проходит турнир до 15 лет, уже среди игроков есть с первым взрослым разрядом, а также кандидаты в мастера спорта. У детей у каждого своя техника, потому что свой тренер, но при этом каждый игрок очень сильный, и матчи длятся от часа до трех часов в основном. Balalar yarışlarnıñ bütün basamaqlarına ciddiy azırlanalar. Başqa sportçılar kibi tendirist, areketli ve küçlü olmaq içün aftada üç ya da dört kere tennisnen oğraşmaq kerektir. Турнир первой категории, первенство Республики Крым и такой значимый турнир, в котором участвуют сильные спортсмены, и ты должен соответствовать уровню, чтобы принимать в нем участие. Но самое важное, конечно, это верить в себя, верить в то, что ты можешь делать. Тренер научил это уже все делать, нужно приехать на турнир это и показать. Elbette, sportçılarğa daima idmancılar yardım eteler. Oyun vaqtında er bir idmancı oyuncılarnıñ göñlüni köterip, doğru ve kerek tevsiyelernen daima qolun tutmağa tırışalar. Нам очень понравилось. Тут очень тепло, хорошо, организация турнира хорошая. Если будут еще турниры, обязательно приедем сюда. Demek, şu yarıştan er kes memnün qaldı, em balalar, em olarnıñ idmancıları, em de seyirciler. Aytqanımız kibi, sport bu yaşayıştır, şunıñ içün sportnen oğraşıñız ve sağlam oluñız!